Agsa sa inek ket luluwak ti tumar tareted ngamin ranggas mo't sa gabaek aya siyak pa'y nagiturek sa emen biag ko ti apitek no gustuem apatay ti banagek sawem no anyat aramidek tapnun tanem ko't mailingek denggenak kasyanak saranayen nakad o inas tapusong nga aw-awagak nga bulong daytoy biyak ngem no awan tinamnamak pait ni patay ti awagak tasin ka din tingkanyet nagtanges kun ti magsak tapos nga aw-awagak nga bulong daytoy biyak ngem no awan tinamnamak pait ni patay ti awagak tasin ka din tingkanyet tanges kun ti magsak